ສະບາຍດີເພື່ອນທຸກຄົນເດີ ມື້ນີ້ກໍແມ່ນມື້ວັນທີ 1 ເນາະ ຂອງເດືອນມັງກອນເດີ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ກໍມາແຕ່ງເຂົ້າສວຍກິນເດີ ມາແຕ່ງນຳກັນເນາະ ມາແຕ່ງເຂົ້າສວຍ ແລ້ວກໍຊິເຮັດລາບກິນ ແລ້ວກໍຊິເຮັດເຂົ້າຜັດກິນເດີ ຜູ້ໃດບໍ່ໄປຫຍັງກໍມາກິນເຂົ້າສວຍນຳເຮົາເນາະ. Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces yus los me wb tsis muaj hauj lwm dab tsi mus na, kuj yog hais tias los ua su noj kom qab qab xwb na, rau qhov tias hnub no yog vas thib 1 os, ces yuav los ua su noj, yuav ua ob yam noj nkaus na. Yog hais tias caum nrog wb ua ke os, hnub no ces wb yuav ua laj pob tsawb thiab, tab sis mas ua laj pob tsawb wb tsis rau nqaij na, hnub no ces yog laj pob tsawb qaub xwb ces wb tsis rau nqaij. Nrog wb ua ke na, noj qab kawg li. Ces peb ua ke os. Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no zoo siab los sib ntsib rau lub xyoo tshiab yom. Hnub no ces yuav coj nej los saib paj wb ua su noj na, tau hlais pob tsawb yuav ua laj. Ces nej ho yuav caum nrog wb hlais pob tsawb ua laj noj su thiab na. ສະບາຍດີເພື່ອນທຸກຄົນເດີ ມື້ນີ້ກໍດີໃຈທີ່ໄດ້ມາພົບທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນປີໃໝ່ຂອງ 2023 ແລ້ວເນາະ ກໍດີໃຈທີ່ທຸກຄົນກໍມາເປັນກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍມາຕິດຕາມກັບນ້ອງປ້າເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຈະຊວນທຸກຄົນມາກິນເຂົ້າສວຍນຳກັນເດີ. ເຮົາກຳລັງຊອຍໝາກປີເດີ. ຊິເອົາໄປເຮັດລາບກິນເດີ. Xyoo tshiab lawm, nyem kho siab lawm. Yuav tau rov qab mus luaj teb, kho siab. Kho siab khuav xwb. Twb tau muaj lub siab, kho siab na paj. Kho siab kawg li tiag, yus txawj caij luaj teb, laj laj mus luaj teb kho siab. Kho siab thaum. Tau muaj leej twg kho siab li wb thiab na. Muab kiag lub paj tshiab 30 noj tag ces yuav npaj ciam npaj xuas ua khov yuav mus ua teb, tuaj siab plag teb li os yom no. Nyaj laib pom. Txaus no pom. Txaus. Dej txuj los los xyaw xwb. Twb muab qaub hauv no, rau kuv qaub rau. Kuv dej txuj los rau xwb mas yom. Dej txuj los. Los muab cov qe no tsoo ces coj ua khaub phav noj na. ຈະເຮັດເຂົ້າຜັດເດີທຸກຄົນ. ໃຫ້ເຂົ້າກັນແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າໃສ່. Muab rau rau qe sib tov tas ces yuav muab mov coj los tso rau. Tso kiag li no rau ces kib thiaj li sib thawm na, rau qhov tias muab qe kib siav ces mam li tso mov ces nws tsis sib thawm na yom, ces tsis qab os. Ua li no mas nws qab tshaj plaws li na. ເຮັດແບບນີ້ເດີທຸກຄົນ ຊິແຊບເນາະ. ຄົນໃຫ້ເຂົ້າກັບໄຂ່ນີ້ເຂົ້າກັນເນາະ. ໂອ້ ເຮັດໄຫຼ ເຮັດໄຫຼວ່າ. ໄດ້ແລ້ວ ເອົາໄປຂົ້ວໄປ ໄປເຮັດນຳກັນເດີ. Cov tib co me ntsis pab kawg li. ມາເດີ ແຕ່ງໄດ້ແລ້ວເນາະ ຊິມາກິນແລ້ວເດີ. ແຕ່ງໄດ້ແລ້ວເດີ ຊິມາກິນແລ້ວເດີ. Tau su lawm na, los peb noj ke os. Kuv cia sab kiag cov laj pob tsuab no ntej kiag na. Kuv noj no ntej. Qab tiag tiag li os. ແຊບຫຼາຍເດີທຸກຄົນ. ຕ້ອງຕາຍ. ລາບນີ້ກໍເຮັດລາບສົ້ມເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີເສັ້ນ. ແຊບຫຼາຍເດີ ມາກິນນຳກັນເດີເພື່ອນທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຕົ້ມເນາະ ກໍຄື ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊີ້ນເດີ ອັນນີ້ນະ ໃສ່ແຕ່ໝາກປີ. ຄັກເລີຍອະ. ແຕ່ນັ້ນກໍຄັກໆ. ຄັກເຕີຍເລີຍອະ. ເຈກັນຊິໜ້ອຍນອກຂວາງ ແລ້ວກໍກັນ. ນີ້ດຽວເຂົ້າຜັດກັນເນາະ ລາຄາຄືແຄ່ນັ້ນ. ອະລ່ອຍມາກເນາະ. Peb tus nyuj tswb ntawd ntxov. Tsis ua cas, tswb nyuj xwb. Los no twb tsis tau noj, su ces los nrog noj su na.ผู้ใดบ่ได้กินข้าวสวยก็มากินนำเฮาเด้อ ແຊບຫຼາຍເດີ. Tau li no no xwb peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. ພົບກັນໃໝ່ເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ. ບາຍບາຍທຸກຄົນເດີ. ອີ່ມແລ້ວເນາະ.